No pronuncies una sola palabra. Aún así, observa cómo el mundo te escucha. Hay una fuerza más antigua que cualquier discurso. Una corriente silenciosa que organiza tu realidad cuando tu mente aprende a habitarla sin ruido. Hoy entras a ese lugar donde las palabras se disuelven y queda la intención pura, el pulso de la conciencia que crea sin tener que explicar. Respira suave. Permite que la boca descanse, que la lengua repose en la cuna del silencio. El pensamiento se va volviendo claro, y en esa claridad, todo comienza a moverse. Cierra los ojos por un momento, o déjalos abiertos con la mirada blanda. Siente tu espalda alinear como si una columna de agua se elevara desde el suelo hasta la coronilla. El aire entra sin forzarlo, permanece un instante, sale como una ola que regresa al océano. Con cada exhalación se afloja el nudo del ruido. Con cada inhalación, la mente se llena de una calma que no pide permiso. El silencio no es ausencia. El silencio es presencia densa, concreta, palpable. Es el cuarto donde al fin puedes escuchar lo que de verdad piensas, lo que de verdad eliges, lo que de verdad quieres vivir. Imagina que tu mente es un lago. Cuando hablas sin descanso, cuando piensas en voz alta dentro de ti, las olas se alzan y la superficie se rompe. En esa superficie agitada, las imágenes se distorsionan. Pero cuando callas por dentro, cuando permites que la respiración ordene las aguas, el lago vuelve a ser espejo. Y un espejo refleja con fidelidad. El pensamiento silencioso es esa cualidad de conciencia que refleja sin deformar. Lo que sostienes en ese espejo empieza a tomar forma en tu vida, porque el subconsciente lee imágenes y sensaciones antes que palabras. Siéntelo. La imagen llega. La emoción la abraza. El cuerpo la reconoce. Nada más hace falta. Ahora percibe el instante entre una inhalación y la siguiente. En ese breve espacio, no hay historia, no hay juicio, no hay narración, solo una pausa viva. Allí reside la puerta. Cuando la atraviesas, el deseo se convierte en dirección, la dirección se convierte en elección, y la elección atrae acciones sencillas que se ordenan por sí mismas. En el silencio de esa pausa, declara, sin decir, decide sin discutir, afirma sin ruido. Aquí estoy, esto elijo, así vivo. Tu mente aprende a sostener una frecuencia y tu día empieza a obedecerla. Tal vez te preguntes si la palabra no es necesaria para dirigir la vida. La palabra es herramienta poderosa, pero la semilla que le da fuerza nace en la región donde no se habla. Antes de cualquier frase, hay un asentimiento interno, un sí sin voz, un acuerdo profundo con lo que estás dispuesto a experimentar. Ese acuerdo es el pensamiento silencioso. Cuando ese acuerdo es difuso, hablas mucho y creas poco. Cuando ese acuerdo es claro, hablas poco y tu presencia se vuelve lenguaje. Entras a un lugar y la sala cambia. Miras una opción y esa opción florece. Te quedas en calma y la calma se contagia.
La realidad te reconoce porque tú te reconoces. Recuerda un día en que supiste, sin duda, que algo era para ti. No lo gritaste, lo supiste. Ese saber silencioso te sostuvo hasta llegar. El pensamiento silencioso no es reprimir, no es tragar la voz, no es callar por miedo. Es callar para escuchar la corriente correcta. Es el arte de reunir tu atención en una forma simple, limpia, coherente. Entonces tu energía deja de fugarse en mil direcciones y empieza a tallar un cauce. El cauce se hace río y el río encuentra el mar. Permite que tu respiración te lleve al ritmo de aquello que anhelas. Si lo que buscas es equilibrio, deja que el aire entre de forma equilibrada. Si es confianza, deja que la exhalación sea completa, que haya una entrega auténtica al soltar. Si es expansión, siente cómo el pecho se abre como una puerta que acogiera luz. No necesitas palabras para programarlo. Tu sistema nervioso escucha el gesto, el cuerpo guarda la memoria. La mente asocia ese gesto con el estado que eliges habitar. Repites con suavidad, sin ansiedad, y la neuroplasticidad de tu vida actúa sin ruido. El cerebro responde a la práctica tranquila. El corazón acompasa la intención. El intestino afloja la antigua tensión que cerraba caminos. De pronto, la idea que te perseguía se torna camino que te espera. El pensamiento silencioso despeja la ruta. Ahora observa la trama de historias que te cuentas cuando no estás atento. Ese murmullo automático escribe guiones que ni siquiera desea hacer. Lo nombramos preocupación. Lo disfrazamos de prudencia. Lo justificamos como análisis. Pero muy dentro, sabes que no es análisis, sino anticipación de derrota. El pensamiento silencioso deshace ese tejido sin pelea. Lo hace con presencia. Mira la historia pasar delante de ti como un pájaro que cruza el cielo. Agradece su vieja función y déjalo ir. En el lugar que queda, trae una imagen simple. No 10, no 5. Una sensación nítida de cómo es vivir la versión serena de lo que quieres. Elige un punto del cuerpo donde alojarla. Puede ser el centro del pecho, puede ser el abdomen, puede ser la garganta. Si sientes que allí se atoran tus palabras, lleva la imagen a ese punto. Baja el volumen del mundo y quédate. Mientras te quedas, notarás el intento de explicarlo todo. La mente habitual buscará la frase más perfecta. Déjala descansar. Hay una inteligencia por debajo del lenguaje que organiza lo que te conviene. Si tú sostienes la calma, ella sostiene la forma. Verás señales pequeñas, casi invisibles. Un mensaje preciso. Una persona que reaparece. Una idea que hace clic. No fuerza, no prisa, no ansiedad de que algo pase ya. Solo un alineamiento suave como la aguja de una brújula que, al quedar inmóvil, apunta. Y cuando apunta, tú caminas. El pensamiento silencioso es un pacto con la realidad. Dices por dentro, yo elijo la claridad, no para convencer al mundo, sino para anclarte por completo en quién eres. Es una forma de honestidad
sin espectáculo. Te sientas en la silla y ocupas tu lugar. Tomas el vaso y bebes con atención. Ordenas el espacio donde vives porque cada objeto en su sitio es un recordatorio físico de una mente que ha encontrado hogar. La belleza es silencio traducido en materia. Lo bello te calma porque no te grita. Lo bello te muestra la forma correcta de existir con poco ruido y mucho sentido. Ahora piensa en el modo en que miras. La mirada es la voz del pensamiento silencioso. Si tu mirada corre, tu energía corre. Si tu mirada se posa, tu energía se posa. Deja que la vista se afiance en un punto. Descansa allí. Siente el cuerpo que te sostiene. Permite que el parpadeo sea como una ola lenta. Sin decir nada, tu mirada dice: estoy aquí. Y lo que miras te responde con esa misma atención. Mira tu día que viene. No lo invadas con órdenes. Invítalo. Siente cómo llega como un visitante esperado. Prepara un sitio para él. Tiende una mesa de calma. Pon sobre ella la taza de la intención simple, servida de silencio, endulzada con gratitud, acompañada de una paciencia tibia, que sabe que lo que vale tarda, pero no falla. Hay una manera de pedir al universo sin suplicar. Es agradecer por adelantado en lo íntimo. No se pronuncia en voz alta. No intenta convencer a nadie de que confías. Simplemente confías. Es un gesto, un asentir con el corazón. Gracias por esto que llega y me encuentra preparado. Dices por dentro, sin palabras. Y te preparas. Arreglas tus papeles. Limpias tu mesa. Abres un archivo. Llamas a quien debes llamar. Haces lo que te corresponde desde una presencia que no se dispersa. El pensamiento silencioso no huye de la acción. La vuelve precisa. Menos acciones, más acertadas. Menos drama, más verdad. Si alguna vez sentiste que tu voz externa te traicionaba, que al hablar te alejabas de lo que de verdad querías, recuerda que el silencio es un hogar al que puedes regresar sin culpas. Allí recoges tus piezas. Allí reinicias la brújula. Cuando te habites de nuevo, tus palabras, si las usas, saldrán limpias. No necesitarán defenderte porque tu presencia ya te defiende. La calma es un argumento que el mundo entiende. Un argumento sin gritos. Mira ahora las dudas. Llegan, como siempre. Podrían decirte que esto es demasiado simple, que la realidad exige ruido, que sin lucha no hay cambios. Agradece a las dudas su intento de protegerte y luego acércalas a la orilla del lago. Invítalas a mirar el fondo claro. Pregúntales, sin hablar, si han traído algo que te sirva. Tal vez traigan una recomendación concreta. Tal vez te pidan ajustar un detalle. Recoge lo útil. Deja ir lo demás. Vuelve al centro. El pensamiento silencioso no es negación de la complejidad. Es una forma de gobernarla con suavidad. Hay memorias antiguas que dicen que no mereces. Memorias que dijeron que tu deseo estorba. En el silencio, las escuchas sin herirte. Las honras porque te trajeron hasta aquí y al mismo tiempo recuerdas quién las sembró. Muchas veces no fuiste tú.
Fueron voces, querida, asustadas, repetidas. Respira para ellas también. Diles por dentro que ahora la casa es tuya, que hoy decides vivir con la luz encendida, que ya no necesitas murmullos para sentir compañía. Haz espacio para la quietud que te transforma. Deja que te vea como eres. Allí empieza una conversación secreta entre tu conciencia y tu destino. Allí los hilos se reordenan. Allí comprendes por qué tanta demora, por qué tanta curva. Allí te perdonas y te eliges. Siente el cuerpo como el instrumento que presenta tu intención al mundo. Cómo te sientas, cómo te levantas, cómo caminas, cómo cierras una puerta, cómo abres un correo. Son frases sin palabras, oraciones mudas que envías todo el día. La realidad lee con precisión. Ensaya ahora una caminata de presencia, un paso que pisa completo, un talón que toca, una planta que se asienta, unos dedos que empujan la tierra hacia atrás, el mentón justo, los hombros sueltos, el abdomen tibio. Sin hablar, anuncias que estás listo. Los umbrales se abren. Si alguna vez temiste que el silencio te aislara, recuerda que el pensamiento silencioso es escucha, no aislamiento. Te conecta con lo esencial de cada encuentro. Te permite estar con alguien sin necesidad de interrumpir su proceso con tu opinión. Descubres que a veces lo que sana es tu forma de estar, no lo que dices. Descubres que a veces lo que cambia una negociación es la calma de tu mirada, no la retórica. Descubres que a veces lo que enciende el amor es tu capacidad de escuchar de verdad. Cuando la mente calla por dentro, la vida habla con claridad. Imagina que sostienes entre tus manos una copa. Dentro hay agua quieta. Cada pensamiento es una vibración que se propaga en esa agua. Pregúntate si esa vibración crea la forma que deseas. Si no, suelta. Vuelve a sostener la copa con una intención simple. Prosperidad, que es tranquilidad material suficiente para dar y recibir. Salud, que es vitalidad que sostiene lo que amas. Amor, que es respeto en ambas direcciones. Paz, que es espacio para moverte sin miedo. Elige una. Llévala al centro del pecho. Siéntela como si ya ocurriera. No intentes recordar frases. Solo quédate. El subconsciente entiende el lenguaje del cuerpo cuando la mente está quieta. La realidad escucha. En ese estado, piensa en la tarea que te espera mañana. Observa las partes que te inquietan. En silencio. Pregúntate, ¿qué es lo más pequeño que puedo hacer ahora que mueva esto en la dirección correcta? La respuesta llega como un susurro sin palabras zen. Es un gesto, una idea, un primer paso claro. Hazlo. Vuelve al centro. El pensamiento silencioso es una danza entre visionar y concretar, entre sentir y actuar, entre abrir la puerta y cruzarla. Cada día, 1.000.000 de puertas pequeñas. Las cruzas sin ruido. Quizá notas detrás del pecho una vieja agitación. Es el impulso de justificarte, de explicar de más, de defender cada paso. Igual que con una criatura amada, abrázala sin discursos. Dile dentro de ti que la ves, que agradeces su deseo de protegerte del rechazo. Y muéstrale que ahora eliges otro modo,
el modo de quien sabe, no por arrogancia, sino por intimidad con su propio centro. Quien sabe, no grita. Quien sabe, camina. Quien sabe, descansa. A veces el mundo te pedirá resultados ya. Has estado antes en esa exigencia y sabes que allí te pierde. El pensamiento silencioso te devuelve a un tiempo más verdadero. El tiempo interno donde el fruto madura por dentro antes de mostrarse. Tú te ocupas de la raíz. Te ocupas del agua y del sol que recibes cada día. Te ocupas de cuidar el terreno de tu atención para que no se erosione con comparaciones. Te ocupas de honrar tus ritmos, de dormir cuando corresponde, de comer de manera que la mente no se nuble, de mover el cuerpo para que la energía circule. Lo demás llega. Llega porque tú ya estás llegando a ti. Si sientes que necesitas una señal, aprende a darla por dentro. No pidas un espectáculo. Pide coherencia. Pide claridad. Pide paz operativa. La paz que organiza, no la que te adormece. Cuando esa paz te habita, tu día cambia de sabor. Las mismas tareas se vuelven camino. Los mismos obstáculos se vuelven entrenamiento. Te vuelves distinto frente a lo igual. Y por eso lo igual empieza a transformarse. Esa es la alquimia del pensamiento silencioso. En este momento, trae a tu mente una relación que deseas sanar o mejorar. No hagas discursos en tu cabeza. Pon a esa persona frente a ti en el escenario interno. Mírala en silencio. Siente el respeto que ambos merecen. Observa si tu pecho se cierra en algún punto. Respira ahí. Al soltar, permite que aparezca una sola imagen de armonía posible. No grandiosa, no fabricada, realista y luminosa. Queda dentro de ella unos segundos. Deja que tus microexpresiones la aprendan. Cuando llegues a hablar con esa persona, tu rostro llevará la forma de la visión y la conversación tendrá otra dirección. El lenguaje trabaja para lo que el silencio decidió. Si hay un proyecto que sueña, ponlo ahora en la palma de tu mano. Míralo como si fuera una pequeña esfera de luz. Siente su peso real, ni ligero ni pesado. Exacto. Pregúntate si estás dispuesto a cuidarlo con constancia humilde. Si la respuesta es sí, inclina apenas la cabeza. Ese gesto es tu firma íntima. El universo entiende. No has dicho nada, pero has comprometido tu atención. Así se hacen las obras que duran. Cuando la mente quiera medir todo con la vara de otros, deja que mida y sonríe sin palabras en. Luego, vuelve a la vara que importa. Tu ritmo, tu avance, tu calidad de presencia, tu honestidad contigo. Cada día, 1 milímetro de profundidad en lugar de 1 metro de ruido. La vida acumula esos milímetros y un día te despiertas en un paisaje distinto. Tú mismo lo construiste con la paciencia de quien confía en el trabajo silencioso de la raíz. Puede que a ratos surja el cansancio. No lo tapes con estímulos. Dale descanso verdadero. Cierra los ojos 5 minutos y vuelve al lago. Mira de nuevo el fondo claro. Haz un inventario sin palabras de lo que amas. Los nombres aparecerán solos. Agradece sin constituir un discurso. La gratitud silenciosa
Es un imán que no hace espectáculo. Llama lo que necesitas por su nombre íntimo. Y su nombre íntimo es tu forma de estar disponible. Estás disponible cuando tu atención no está secuestrada. Disponibilidad es una postura del alma. Recuerda que el pensamiento silencioso no te priva de la alegría de compartir. Al contrario, la vuelve auténtica. Compartes desde abundancia, no desde carencia. Hablas porque tu palabra aporta, no porque te angustie el silencio. Te vuelves alguien para quien el idioma es un puente, no un escondite. Y cuando hablas, el eco de tu silencio hace que tu voz sea honda. Se entiende más con menos. Se avanza mejor con suavidad. Mira tu historia con cariño. Allí donde te castigaste por callar, quizás solo necesitabas aprender a callar bien. Hay un silencio tenso que enferma y hay un silencio fértil que crea. Tú estás aprendiendo el segundo. Consiste en respirar hondo, sentir tu raíz, elegir una visión simple, sostenerla con gracia, realizar acciones precisas, abrirte a la vida con ternura y firmeza. Nada de eso grita, todo eso transforma. En este instante, coloca una mano en el pecho, percibe tu pulso. Imagina que cada latido es un martillo suave que talla tu realidad desde dentro. En cada latido, dejas caer una gota de intención clara en el lago de tu mente. Lo estás haciendo ahora. A partir de aquí, cada vez que necesites recordar tu poder, vuelve a esto. No tienes que explicar quién eres. No tienes que discutir tu valor. No tienes que ganar la aprobación que ya no te sirve. En tu silencio habita la raíz de todas tus decisiones. Desde esa raíz, eliges con calma. Desde esa calma, caminas con dignidad. Desde esa dignidad, creas con amor. Si alguna vez te dicen que lo que haces no se ve, sonríe por dentro. Mucho de lo que vale crece bajo tierra. Cuando asome, lo hará con fuerza suave y evidente. Y cuando suceda, sabrás que cada minuto en presencia, cada breve pausa, cada imagen sostenida, cada respiración consciente, fueron ladrillos de un templo íntimo que ahora sostiene tu vida. Respira de nuevo. Observa la quietud que te fue quedando. No hace falta buscar más. Lo esencial ya está aquí. Tú estás aquí. Y desde aquí puedes crear todo lo que corresponde a tu verdad. Sin hablar, la mente canta. Sin ruido, el corazón dirige. Sin prisa, la vida llega en su punto exacto. La paz que sientes ahora no es un premio. Es tu naturaleza recordada. Quédate en ella el tiempo que desees. Cuando te levantes, hazlo con pasos claros y mirada clara. Llévate este estado como un perfume invisible que acompañe tus gestos. El mundo entenderá, aunque no lo expliques. Vas a notar que a partir de hoy, tu presencia venera lo que toca. El vaso de agua sabrá más a agua. El abrazo será refugio. La tarea sencilla se volverá sagrada. Ese es el efecto de una conciencia que ha descendido a su centro. Allí no hay sobra de palabras, hay exactitud. Allí no hay tensión de demostrar, hay certeza.
Allí no hay miedo de que no te oigan. Hay confianza de que tu silencio emite con nitidez. Y emite una cosa muy simple: aquello que eres de verdad. Permite que esta última respiración te haga lugar por dentro. Al exhalar, suelta lo que no era tuyo. Al inhalar, recoge lo que siempre fue tuyo. Aquí termina el ruido que agotaba. Aquí comienza una lealtad nueva con tu propio pulso. Camina en silencio cuando haga falta. Habla solo cuando haga bien. Crea siempre desde la raíz que ahora sabes habitar. Y si alguna vez dudas, recuerda el lago, recuerda el espejo, recuerda la copa de agua quieta. Vuelve a mirar sin prisa, vuelve a sentir sin palabras, vuelve a elegir con calma. El mundo sabrá escucharte. Y tú, por fin, te escucharás. Aquí queda sellado tu poder interior, paz en tu mente, libertad en tu corazón, presencia en tus pasos. Que tu silencio te sostenga y te revele, y que tu manera serena de estar alumbre lo que te rodea. Ahora,